Pemirsa, UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan menggelar lomba tari pedalaman tingkat SMA SMK sederajat. Ada tujuh kelompok tari nang mengikuti lomba nang dibuka Kasi Dokumentasi wan Promosi UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan di Gedung Balairung Sari Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 25 Juli 2022. UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan menggelar lomba tari pedalaman tingkat SMA SMK sederajat. Ada tujuh kelompok tari mengikuti lomba nang dibuka Kasi Dokumentasi wan Promosi UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan, Nita Mulia, di Gedung Balairung Sari Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, baisukan Senin, 25 Juli 2022. Nita Mulia wayah membacakan sambutan, Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan menyatakan, lomba tari pedalaman ini bertujuan memberikan wadah untuk berkreasi dengan menampilkan tarian kreatif wan inovatif peserta didik melalui ekspresi seni sesuai dengan norma budi pekerti nang berbasis budaya bangsa. Untuk mencapai tujuan tersebut, pemerintah melalui Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, dalam hal ini UPTD Taman Budaya, melaksanakan ragam busana budaya Banjar melalui kegiatan lomba dalam tingkat SMA, SMK, MA sederajat, menggali potensi di bidang seni budaya dan memberikan dorongan sehingga timbul motivasi yang kuat untuk beraktualisasi diri dan berkompetisi secara sehat dalam mencapai puncak prestasi sesuai dengan kemampuan yang dimiliki peserta didik, sehingga rasa percaya diri terhadap kemampuan yang dimiliki semakin besar dalam rangka memberi kesempatan kepada peserta didik untuk mengikuti lomba tari pedalaman tingkat SMA, SMK, MA sederajat tahun 2023. Salah seorang dewan juri, Suwarjia, wayah takuni Prima TV memadahkan, bila peserta nang tampil dinilai telah mampu menimbulkan rasa dari tari pedalaman, namun perlu adanya pengembangan lagi ke depannya. Ini sendiri. Ya, karena ini baru yang pertama ya, mungkin harapannya ini ada tindak lanjut, ada regulasinya sehingga selalu ada peningkatan-peningkatan, mungkin ya masih menjaga supaya apa ya, tidak kehilangan rasa pedalamannya, mungkin ya masih ada menjaga itu ya, mungkin lebih berharap, kami berharap ini ada tindak lanjutnya secara reguler, lalu ditingkatkan baik dari tingkat SMA, kalau perlu dari tingkat SD, SMP ada itu, supaya generasinya tidak putus. Oke, terakhir Pak, ada catatan khusus nggak sih bagi peserta sendiri? Apa ya? Ya sangat ikut bangga aja dari generasi muda masih mau menggeluti, mau menekuni dan menjaga tradisi terutama di tari pedalaman, itu salah satu kebanggaan tersendiri. Tidak ada kekhawatiran dari yang tua-tua ini akan kehilangan apa ya, ciri khas dari dan pelaku-pelakunya. Lomba tari pedalaman tingkat SMA SMK sederajat ini diikuti tujuh peserta, yaitu SMK Negeri 1 Banjarmasin, SMA Negeri 1 Halong, SMK Negeri 1 Kusan Hilir, SMA Negeri 1 Marabahan, SMK Negeri 1 Kotabaru, SMA Negeri 1 Paringin, wan SMA Negeri 1 Barabai.